بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, чӀужу мукӀурлъананани, жодор магьари бегьи нахъе чӀвалеб жо магьари лъолеб мехалъ букӀанин абун, рос данде чӀананани, цинги росас гъолда жимагӀ гьабун батанани, гъос цӀар чӀвараб магьари яги росулъ гӀадат бихьараб магьари кьезе кколин абун, гьелъул бицунеб бакӀалде щун тун. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана Аллагьасул хӀакъалдалъун гъол мукӀурлъананани, гъозул мукӀурлъи къабул гьабуларин абун, мисалги нехеца цӀалана, росас чӀужуялда лъабабго цӀар тӀамунани, цинги гъол кӀиялго тӀад рекъанани, жодор магьари лъолеб мехалъ магьари пасатаб букӀанин абун, цинги гъол кӀиязегоги бокьанани цӀияб никахӀ, ай магьари лъезе, гъозул кӀиязулго мукӀурлъи къабул гьабуларин абун, чара гьечӀин абун, гъой гъосие хӀалал гьавулев чиясе гъойги кьун, гӀиддаги лъугӀун, гьеб мехалъ гуронани гъой ячине досие бегьуларин абун. Гьединго нехеца цӀалана, никахӀ, ай чӀужу ячин батӀулаб букӀин баянлъуларин абун, магьари лъолеб мехалъ рукӀарал нугӀзал жалго мукӀурлъиялдалъун, гъоб бегьи нахъе чӀвалеб жо букӀанин абун магьари, ай жал кӀиялго Аллагьасе гӀасилъулел рукӀанин абун, гъодинан гъол мукӀурлъиялдалъун гьелъ зарал гьабуларин абун. Амма рос мукӀурлъананани, чӀужу мукӀурлъичӀогун, ай гъоб магьари бегьи нахъе чӀвалеб жо букӀанин абун, рос мукӀурлъани, чӀужу мукӀурлъичӀогун, гъол кӀиялго ратӀа гьарулин абун, гъосда тӀалъулин абун, гъолда жимагӀ гьабун батичӀони бащдаб магьари гъолъие кьезе, жимагӀ гьабун батанани кинабго кьезе тӀалъулин абун. Гьединго нехеца цӀалана, чӀужу мукӀурлъани гьелъул гӀаксалдайин абун, рос мукӀурлъичӀогун, цинги роситӀухъавлъун гьавулин абун, чӀужу ячин цӀуни гъосул кодоб букӀиналъе гӀоло, гъолъие гъоб биххизе бокьун букӀиналъе гӀологи. Цинги гъолъ тӀалаб гьабиларин абун, гъолда цӀар тӀамун батанани, жимагӀ гьабилалда цебе магьари кьейин абун. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс: وعليه إن وطئ الأقل من المسمى ومهر المثل. Гъосда тӀалъулела жинца гъой жиндир чӀужуялда жимагӀ гьабун батанани, цинги гъолъ дагӀба бананани, жодор магьари бегьи нахъе чӀвалеб жо букӀанин абун магьари лъолеб мехалъ, гьеб мехалъ гъос жимагӀ гьабун бугонани, гъосда тӀалъулела я цӀар чӀвараб жо кьезе, я росулъ гӀадат бихьараб магьари кьезе. ولو أقرت بالإذن ثم ادعت أنها إنما أذنت بشرط صفة في الزوج ولم توجد ونفى الزوج ذلك صدقت بيمينها فيما استظهره شيخنا. ЧӀужу мукӀурлъанананийила изнуялдалъун, ай жий кьезе росасе изну кьун букӀиналдалъун мукӀурлъани чӀужу, цинги гъолъ дагӀба бананани, жинца изну кьун букӀанин абун, росасулъ гьади-гьадинаб сифаталъул шартӀалдалъунин абун, гьади-гьадинаб сифат росасулъ букӀиналъул шартӀалда дица изну кьун букӀанин абун. Гьев гӀалимчи ватанани, дица дун гьесие росасе кьезе изну кьун букӀана абун, гьединан гӀалимав ватанани абураб сифаталъул шартӀ гьабун, гьединан жинца изну кьун букӀанин абун гъолъ дагӀба бананани, гъоб сифат гъов росасулъги батичӀонанани, гъов росас гьелъ гьединаб сифаталъул шартӀлъунги букӀинчӀин абун росас нахъеги чӀвананани, гъой гьедизеги гьаюн чӀужу йитӀухъайлъун гьаюлела, Зайнуддинил мугӀалим Ибну ХӀажарас беринабураб жоялда рекъон. Ай, цо чӀужу мукӀурлъулевго жий росасе кьезе изну жинца кьун букӀараблъи, Хадусан гъолъ дагӀба балеб буго, жинца изну кьун букӀанила, гьади-гьадинаб сифатал гьесулъ букӀиналъул шартӀалдайин абун. Гъоб шартӀ, гъоб сифатги гъосулъ батичӀони росас гъоб шартӀ букӀинчӀин, гьединаб шартӀ гьелъунин абун, нахъеги чӀванани, гъой гьедизеги гьаюн гьитӀухъалъун гьавилила. وإذا اختلفا فادعت أنها محرمة بنحو رضاع وأنكر حلفت مدعية محرمية وصدقت. Росги чӀужуги дагӀбадананани, ай кӀиязулго данде ккунгутӀи ккананани, цинги чӀужуялъ дагӀба балеб буго жийин абун, хӀарамай йигин абун гьесие хахиялда рехьаралдалъун, ай махӀрамияй йигей жий гьесиин абун чӀужуялъ дагӀба банани, росас инкар абунани гьечӀин абун, гьеб мехалъ гъой махӀрамияй йигин абун, жинца дагӀба балей гъой чӀужу гьедизаюлила, цинги гьедизеги гьедун гъой йитӀухъайлъунги гьаюлила. وبان بطلان النكاح فيفرق بينهما إن لم ترضاه أي الزوجة حال العقد ولا عقبه لإجبارها أو إذنها في غير معين ولم ترض بعد العقد بنطق ولا تمكين. Цинги баянлъулила гъозул магьари батӀулаб букӀин, ай гъолъ дагӀба бараб мехалъ, росас инкарги абураб мехалъ, жий гьесие махӀрамияй йигин абун хахиялда рехьаралдалъун. Нехеца абуна гъой гьедизеги гьаюн йитӀухъайлъун гьаюлин абун. Цинги баянлъулила гъозул магьари батӀулаб букӀин, цинги имамас, хӀакимас гъол кӀиялго цоцадаса тӀадаб букӀиналъул рахъалъан ратӀа гьарулила. Ай гъой росасда рази гьечӀей йикӀун магьари лъолеб мехалъ, цинги гъолъ дагӀба бана, жий махӀрамияй гьесие йигин абун, гьединго магьари лъун хадусанги гъолда хӀал абун букӀун, яги гъолъ изну кьун букӀун, рос баянги гьавичӀогун, щив росасе жий кьезе йигей абун баянги гьабичӀогун изну кьун букӀана. Цинги магьари лъун хадусан, кӀалъаялдалъун гъой гъосда разилъичӀогун, гьединго гъосие ресги кьечӀогун гъолъ дагӀба бананани жий махӀрамияй йигин абун, гьеб мехалъ гъозул никахӀ батӀулаб букӀуна, цинги гъол кӀиялго цоцадаса ратӀаги гьарулила. لاحتمال ما تدعيه مع عدم سبق مناقضه فهو كقولها ابتداء: فلان أخي من الرضاع فلا تزوج منه. Гъолъ абураб жо, гъолъ дагӀба балеб жо букӀине рес букӀиналъе гӀолойила жий гьесие махӀрамияй йигин абун, гьеб дагӀба гъолъул букӀине рес букӀиналъе гӀоло гъой гьедизеги гьаюн ритӀухъайлъун гьаюлила. Гьединго цебе ккунгутӀиялъе гӀологи гъолъ балеб дагӀба хвезабулеб жо, ай гъой рази гьечӀелъидал, яги гъолъ гъосие жимагӀ гьабизе рес кьунги гьечӀеблъидал, гьелъие гӀоло гъой гьедизеги гьедизаюн йитӀухъайлъун гьавилила. Гъолъ абулеб буго, мисалалъе босун, байбихьудаго, пуланав чи дир хахиялдалъун вац вугин абун, цинги гъосие гъой росасе кьоларила. فإن رضيت ولم تعتذر بنحو نسيان أو غلط لم تسمع دعواها. Цинги дой рази йигонани, гъолъ гӀузруги бачичӀонани кӀоченалдалъун, ай, жий росасе кьолеб хӀалалъ яги кьун хадусан, гъой рази йигонани гъо росасе, ай, гъо росасе гъолъ жимагӀ жиндаго гьабизе рес кьун, гьединан рази йигонани, цинги гъолъ гӀузруги бачинчӀонани кӀочон букӀанин жиндайин абун, ай, жинда кӀочон букӀанин абун, жий гьесие махӀрамияй йикӀин, гьелъ кьураб жо букӀанила жинца гьесие ресин абун, яги гъолъ гӀузру бачинчӀони дихъ гъалатӀ ккун букӀанин абун, ай, дие бокьун букӀанин абун дица вихьизавурав Заидие дун кьезе дихъ гъалатӀ ккун ГӀамруйин абун анин дихъайин абун, гьединал гӀузраби гъолъ рачинчӀогун, гъолъ дагӀба бананани, жиндаги гьасдаги гьоркьоб хахиялда релълъаралдалъун хӀарамлъи, ай махӀрамиял жал ругин абун, гьелъул гьеб рагӀи къабул гьабуларила, щай гъолъ гӀузру бачун гьечӀеблъидал, жиндихъа гъалатӀ кканин абун яги кӀочанин абун, гьелъие гӀоло гъолъул дагӀбаялъухъ гӀенеккуларила. وإن اعتذرت سمعت دعواها للعذر، ولكن حلف هو أي الزوج لراضية اعتذرت بنسيان أو غلط. Гьанже гъолъ гӀузру бачанани, ай жинда кӀочон букӀана нижеда гьоркьоб хӀарамлъи букӀин, хахиялдалъун, гьединан гӀузру бачанани гъолъ, цинги гъолъ балеб дагӀбаялъухъ гӀенеккулела, ай жий гьесие махӀрамияй йигин абун хахиялдалъун, гьединаб дагӀбаялъухъ гӀенеккулела гъолъул гӀузру букӀиналъе гӀоло. Кинигийила, рос гьедилин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, гъой жий разияй йигонани, ай жинца гӀузруги бачарай, жинда кӀочон разилъун йикӀанин жийин абун, яги жиндихъа ошибка кканин абун, гьединан разийигей чӀужуялъе рос гьедилела. Гъов гьедила махӀрамиял гьечӀин жалин абун, гьединан гъой разияй йикӀун ятанани гӀузруги жинца бачун, гьеб мехалъ рос гьедилин абулеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, жодода гьоркьоб хӀарамлъи хахиялдалъун гьечӀин абун гъов гьедилила. Гъов гьедичӀонанани, хӀинкъанани гъой гьедилаха. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, нехеца гӀамал гӀелмуялда рекъезабизе, гьелда рекъон нехь хьвадизеги. Нехеца гьаб дарс гьаниб тела, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.